muntah. Bajunya ganti dulu yuk. Kalau lagi sakit jangan panik. Ala wong deso. Halo. Dadah. Yuk kita bikin ramuan ala wong deso buat si Arka. Nah, di sini juga ada daun rambutan. Ya. Kita hitung berapa lembar. 3 juga boleh. 6 juga boleh. Mau 7 juga boleh. Nah, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Air secukupnya. Tuh, dedenya udah batuk. Lalu kita masukkan, aduk-aduk. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi si Arka ini umurnya 7 bulan jalan. Kalau lagi demam, panas, batuk, jangan panik ya. Jadi intinya kalau lagi panas kita cari daun rambutan. Kalau enggak itu tuak pohon pisang juga boleh ya. Pisang galek, diambil tuaknya. Oke teman sahabat yang selalu sayang anak, jangan lupa ya dukung channel ini apabila merasa bermanfaat, dan tonton video selanjutnya. Terima kasih.